Chun ama hi 1958 khan a ruolnu tuta Pi Rulekim hin an innei a. Chun Vawngzawla, NCS Vawngzawla khin a nuhmei le kohran dan thienghlimin Reverend Kama kura an innei a, kut an insui a. Chun upa ordination a lak hi 1964 a nih a. Chun sawrkar sil hi 1966-in a hmu a, chu LP teacher, headmaster-in a pension a, chu chu tawi zawnga sawrkar sil tiin ei hang sil sin la, a sin khawm ti. Chun ama hin nau pasal pathum le nuhmei pahni a nei a, chuonghai chu Pathien zarin an la dam vawng a. Leiret hin nau pasal pakhat a um a, Haflong-a pasal neiin pakhat a um a, pakhat hi tuta hi EFCI pastor, Pastor Ringkhawbung nuhmei an ni, tuhin pension ta, Burarkapa kan um a. Chu a nauhai a nih a, lai hin tu le te iemani zat a nei bawk a. An sungkuoin Pathien zarin an la dam seng a, Pathien seng a chun a chanchin a natna chungthu hi tawite ka zuk hril sa nawk nuom chu, tarik 21 khan tulai positive case hi man suok a nih a. Chun tarik 22 khan Haflong tieng panpui a nih a, Haflong Holy Spirit Hospital-a admit a nih a. Hun iemani chen a um hnungin Civil Hospital-a an sawn thlak a. Chun kar liem ta tarik 5 June khan a negative tak. Tuta positive case a nei tak kha chu a chieng tak tiin, a thienghlim an ta ti khan doctor hai an report fel fai tak ngaithlak a nih a. A ṭha ei beisei lai zingin, kar khat negative an man a, chun kar khat a ni hnungin, zan lai khan ei beisei naw ang takin hi tun ram min lawisan a. Hi a thina case hi doctor report-a chu cardiac failure tiin an ziek a, chu hi einin lungphu chawl ei ti ang a ni la. Tuta COVID case tak kha chu a ni naw ni ti chu ka la zuk hril ni sien la. Chun kohran tienga rawngbawlna hi hril ding tam tak um sien la, a tlangpuiin ka suklang nuom a. EFCI le ICI inṭhe hma a inthokin ama hi ang tawkin kohran rama rawng lo bawl a. 1964 bawr vel khan ICI KTP NC Hills District-a chairman hmasa tak dingin thlang tlingin a um a. Chu chu KTP ICI NC Hills District-a chu founder chairman a nih. Ti chu ei zuk hril ni sien la, zani zan khan NC Hills ICI thuoitu, KTP in a ruong khawm ralna an nei ti chu hriet a. Chun, kohran a hung inṭhe a, EFCI huna NC Hills-a, NC Hills District tiin an ko lai a nih a, tuhin chu Presbytery tiin an ko ta. NC Hills District-a District Chairman hai lo niin, chun Council Member hai chen lo ni ve a nih a. Chun Council Member hi District pakhatin mi pakhat dam, District pakhatin. Chun kohran hung inṭhe pei a, WMCI a hung pieng a, WMCI a hung pieng a inthokin kohran ban poimaw tak, regional level-a khawm, regional board member, executive member, regional executive member, kum iemani chen chelin a um a. Chun hi lai binga, WMCI Assam binga chairman, district chairman sin khawm kum iemani zat lo chel ta a nih a. Chun district chairman a chel hnungin district treasurer hi 2020 chen kha a chel a, kum iemani zat district treasurer ringum takin kohran sum enkawlin a um a. Chun WMCI Assam-a executive member a thi chen hin a ni ni ti hi vawisuna fe khawmhaiin ei hriet dinga tlangpuia ei zuk hril ni sien la. Kohrana a rawngbawlna le tlang khawm ni sien la, a rawngbawlna hril ding tam tak um sien khawm vawisun hin a rengin ei hril seng naw a, a tlangpuia a rawngbawlnahai Jamie Laidam, teacher, headmaster sin thawin teacher sin a thaw a, Jamie khuoa sikula a va thawk a, chu a thawk uma a rawngbawlnahai dam, a thei ang angin chanchin ṭhahai, Pathien thuhai, Jamie ṭawng, Mirawng, ei tia, Mirawng Jamie hai hi, Jamie ṭawng khawm thiem takin Pathien thuhai khawm a hril thei a nih, ama hi. Chu a rawngbawlna tlangpui le a chanchin a tawi thei anga ei hang hril ni sien la, chena chun ka hun ka hmang zo ni raw se nih. Ka thuoina Lalpa, ka pa hi ka ngai ni ka na chu. Ti rem ro dan, an ni ta ro. Ka pawm thiem khawp a nih. Nang khawm hin lang inremna siemtu hung ni thei dingin. Nang hi thina hi man hei sawm la, ka pa lo thi a ni khawmin tiin Pathien kuoma ka ṭawngṭai a. Pathienin hun bi a thliek pek nge chun vawisun huna hin inthla theina hi mi ropui ka ti bek bek a na. Corona a thi lo dingin ka pahai ka hni ngawi ngawi a nih. Corona an thi chun iengtin am ei thaw ding ka ti a, iengtin am mihai um ngam naw an ta, iengtin am ei thaw ta ding ka ti a. Hienghai po po khawm kha bung heiin Pathien kuoma Lalpa, hnuoi chunga inleng hrim hrimin dawk naw ni ti a. I thutiem nauhai kan ni bawk si, ka pa hi, ka pa le u le sanghai hi corona natna an thi el ding chu mi phal pek naw rawh ka ti a. Ka u ram hi negative ni ta raw se, vawisun hin lawmthu hril dingin mi ṭhangpui ta rawh ka ti a. Ka nu kha a zing nawk ve kha ka nu kha. Lo thei loin vawisun hin insung tienga inthokin lawmthu hril ding a um a. Chuonghai chu hung hril lem ei ta. Hi ka pu Upa Ngaibulsiek hi a natna inthokin damnawna khuma a zala inthokin, natna khuma a zala inthokin u le sang, lainatu, ruol le pai, ruol ṭha tam takin an mi rimpui a, an mi buoipui a. A natna chunga a damnaw laia sawl taka mi buoipuituhai chunga hmasa takin vawisunin lawmthu an hang hril ni sien la. Chun zani khan ei inring nawna khel tieng daia, zan tieng hnunga thi ni ti thu hriet a um a. Vawisunin Muolhoi tlang tienga u le sang tam takin an buoipui a. Hi lai a ruong inthlana program hung ṭhang thei nawhai sien la khawm, ei ang angin a ruong hung phur thlak a nina dinga tu le te, u le sanghaiin nasa takin hma an lak a, sawl takin an tlan vir a, tulai boruok ei hriet seng a. Hi ei hripui leiin district dangin fe pohai khawm hi magistrate a dam phalna lak a ngai a, pass permit hai, permission hai lak a ngai a. Chu ding khawm chun an tlan vir a, chun motor khawm hi nuom ang anga hmang dinga hmu el thei a ni naw a. Chua chun u le sang tu le tehaiin thei tawp an suo a. Vawisun hin an hmalakna zarin hi kan pu, kan pa ruong hi in hung ngei hung tlung thei ni ti hi ei hang hriet a. Chuleiin vawisun hin anni um nawhai sien la khawm Haflong tlanga kan tu le te, kan u le sang, kan laina mi lo buoipuituhai po po, a ruong hung phurna dinga sawl taka motor mi ngaituo pektuhai le, chun a motor an mi ngaituo pek el ni loin motor manhai chen mi tum pek an tuhai chunga khawm vawisun hin lawmthu in neitu tienga inthokin kan hang hril ni sien la. Chun a kuong mawi tak el hi an hung tawlna, an hung thunna hi HYA Assam Hills Joint Headquarter-in an mi hung tum pek a nih a. Vawisunin HYA Assam Hills Joint Headquarter kuoma khawm lawmthu ei hril bawk a nih. Chun zani zan khan, zan khawvarin Haflong le Silchar inkar chu lam harsa tak a nih a. Harsa tak kara hi kan pu kan pa ruong mi hung phur pek a, an hung tum mawi a, a ruong hi lai chen, Hmarkhawlien-a in hmun chen mi hung thak tlung pektuhai, Muolhoi tieng inthoka hung u le sang laina le tu le tehai chung khawm vawisunin lawmthu ei hang hril sa bawk a nih. Chun hi thina le inzawm hin khawtlang khawm hi chawk buoi hle a, hi lungril decision khawm tlak el thei lo khawpin hi ngaituona khawm a um niin kan hang hriet a. Chu lai chun buoina um der loin rem hre takin Hmarkhawlien Village Council-in hma an mi hang lak pek a, a ruonghai chena mi hang buoi sawmpui an um hi lawm um kan hang ti a. Hmarkhawlien Village Council kuoma khawm lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun val upa tlawmngaina sin tieng panga hma mi la pektuhai le nunghak tlangvalhai inrim taka a ruong mi buoipui pektuhai le vawisuna tu chena thlan hmuna sawl taka thlan chohai kuoma khawm vawisunin a mal a malin lawmthu hril thei naw inla khawm an renga kuoma lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun kohran tieng panga, district headquarter tieng panga khawm ni sien la, tul ang anga hma an mi hang lak pekna thua an kuoma WMCI district headquarter tieng khawm lawmthu ei hang hril a nih. Chun hi lai WMCI Hmarkhawlien local kuoma khawm lawmthu ei hril a, iengkim a tul angin program arrangement a tul dang danghai mi buotsai pekin, sawrkar SOP hre zingin, dan le danhai khawm hre zingin, hi vawisuna ei ṭhe kan pu kan pa ruong an mi hang ṭawiawm hi, hma an mi hang lakpui hi lawm um kan hang ti a. Bik takin WMCI Hmarkhawlien local kuoma lawmthu ei hang hril sa bawk a nih. Chun ṭhalai pawl WMYF hai kuoma khawm lawmthu ei hril a. A tul ang angin zan meng khawm ni sien la, in tieng chang tulna khawm ni sien la, chun arrangement thil dang dang a tulna taphawta chawngpu chan changa hma an mi lak pekna vawisun hin lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun vawisun hin hi lai hmuna hung thei lo, local dang dang, WMCI Assam District sunga local dang danghai khawmin sunna program, Leiri tieng khawm zani zan khan hlasak lengkhawmhai hi taka a ruong zalpui ang el, ṭhungpui ang elin khuo an varpui a. Chu el chau chu ni loin local hai khawmin thangsuo puon an inkhum a, ralna thangsuo puon an inkhum a, chuong ang bawkin hmun dang tienga local dang danghai khawmin chuong ang chu sunna program hai lo hmangin an thei ang angin ralna hai an hung thaw hi lawm um kan hang ti a, an kuoma khawm lawmthu ei hang hril sa bawk a nih. Chun vawisun hin lawmthu hril ding tam tak um a, u le sang, hi lai khaw sunga u le sang, laibung, ruol le pai, mi laina, mi sawlpuituhai chung hin lawmthu hril seng lo kan bat niin kan hang hriet a. Vawisuna a rinum khawm, a harsa khawm ni sien la, rinum le harsa mi tuorpuia hi kan pa, kan pu ruong mawi taka sawrkar dan dan naw khawm uksak loa mi hang tlawmngai pek a, hmangaina mi zuk suklang pek a, tu hun chena mi hang umpuituhai kuoma khawm vawisun hin lawmthu ei hang hril ni sien la. Le lawmthu hril ding tam tak a um, hril seng lo, hril kim lo khawm um a tih. Amiruokchu mi hre mei ni leiin ei hril kim nawhai khawm kha lo hre thei mei ta. Ei hril sa vawng a nih ti kha vawisun hin in mi hriet pek ka nuom bawk a nih. In renga chunga vawisuna hung tlan khawmtuhai po po chunga lawmthu kan hril tak zet a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Le hung ka hmang ve ni raw se. Tieng ang ni hala, ka ngir ding khawm ran ding la. pa hai sung hi unau pali nia. Hoi chen kan thei la, hoi in tam hoi. Chu taka pali chun ka pa chau le dam ta. Chuonghai tupa chu vawisuna Upa Ngaibulsiek nei ngai te. An tupa nei sun a nia. Kan ka hmang naw ding, ka la hmang naw ding a nih. Chu ka pa chau a dam chu kum 85, 86 bawr vel an ta, hing thei lo, ama in a ti dan dan hi ka hung tum ding a nih. Chu an tu nei sun a nia, pasala. Ama ngei chu an sang nu le an innei tir a nih. Chuleiin chun vawisuna thi hi keini ding chun kan rang a hung ni nawk ta. Kan pahai tupa ngei ngei a nih ti hi vawisun hin ei zuk hriet, ei zuk dawng a. Chuleiin chun ka pa a dam sun chun a ruong chunga eini hlak chu hi hlawl ei ni ta. Thaw dan ding ka ti hai hi i hung thaw a ngai ta a nih, a hung ti a. Chu dungzui chun vawisun hin hi ka hung ngir a nih a. Ka rang ruong chunga ka zuk ngir ding chu awm khawm chu ka zuk inti naw a. Ana chu ka pa ai aw a ngir ka ni lei. Ka pa in ṭawng a min thla dan, a min ba dan dungzuia thil ei zuk thaw tum a nih ka. Mipuihai tam rak naw inla khawm ei hriet dingin ei zuk suklang ni sien la. Ei ti ang khan hril ding tam tak a um a nih, amiruokchu chu tieng pang chu hun el sien la. Ama in a hung ti dan chun puon hle chu ngen ding a ni hai chu tum hawk ei ti, puon hle pakhat ning a ta. Chun hratman se khat ni bawk a ta. Chun feiṭhut, tulai feiṭhut awm nan a aiin cheng 10 ning a ta. Meitawk, tulai meitawk a um naw leiin ding a aiin cheng 5. Chu, a po ka, tuhai tieng panga kha kan zuk thaw thei ni sien la. A ruong hi hung ṭhuoi tlungin vawisun hin program hai hmanga inthlana thuchahai nei thei dinga ei hang um hi Lalpa ei Pathien ṭhuoitu zar a nih ti hi a hmasan ei hang hrietin, ei Pathien kuoma mi ṭhuoitu, ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Kan thiem lei thu ni loin, fimkhurna lei thu a veranda hin kan zuk sie a nih a, chu chu mipuihai hriet dinga ka zuk hril ni sien la. Chu khel tienga chun, Makuli hin ka fe hlak a, ti hi ngang boruok ka la tawng ngai naw, vawisun hin bak danglam takin ka pa thi thu an chawkin kan hriet in kan ngaituona. Hi ka pu ruong kan hung hnawt nang lei zin mi ṭhuoi tlungtu hmasan ei Pathien kuoma lawmthu um sien la. Vawisun ni hin mihriem ngaituona sei chun mi intlansat hai khawm la re naw sien la khawm bul hang ṭan thei tum ei ta. Hun hmasa taka ei hun hmang dan ding program hei dung ei ta. Bible chang tiema tawite hrilna le inthlana ei nei zoa, ka nei zoa, ṭawngṭaina nei huna mipui ei rengin ngir ei ta, chu zoa chun malsawmna in, benediction in, vawisuna Upa Ngaibulsiek a hun hnuhnung tak hi ei zo ding a nih ti chu mipui hungtuhai ei hang hriet dinga ei hei puong hei ni sien la. Tlangvalhai inpekna vawisun ni hin an zar zoin, nisa lum le ruopui kara khuolzinna hun tawpna Upa Ngaibulsiek a ta dingin a neitu a rama chatuona se ta ngai lo dinga an lawi lutna ei thaw thei sun tlawmngaina insuoa, in tieng ni le, tlan tieng ni le, hmangai hrui sui khawm hi van mi thaw dan a nih tia Pathien thua ei lo hmu le hlan ei lo sak. Vawisun an zar an zona chungthua lawmthu hei hang hril hmasa hei ni sien la. Pathien thu thienghlim tiemna le ngaithlakna hang nei ei tih. A chanchin phone-a inthokin ka lo hriet khan Thupuong suo bung 14-na chang 13 kha ri dang um loin Lalpan mi hung pek a. Upa Ngaibulsiek, kei Pastor Vanlalhrietsuok ṭhahnem naw tak hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Le tuhin ei rengin mipui a ngir thei po lo hei ngir ei tiu le. Aw ropui tak, hallelujah, Lalpa, i hming inpakin lawmthu kan hril che. Amen. Hallelujah, oh hallelujah. Ka ta dinga ṭha naw, ka Lalpan rel naw ni. Ka ram inhning naw ni, ka nun buoi ngai naw ni. Iengkim ka tuokhai hi ama hrietpui ka nih. Kan humhimna Lalpa, ka nun chawlna thuruk, lungngai nia chawlna, buoina nia himna, ka chenna nang i nih, ka lungpui nghet i nih. Chatuon, chatuon chenin suolin sukning naw ni. Hallelujah, oh hallelujah. Ka ta dinga ṭha naw, ka Lalpan rel naw ni. Ka ram inhning naw ni.